Oyentes, a continuacion nos ta continua cu nos entrevistanan di dia pa awe. Nos tin live den studio hunto cu nos awe dos damita di Universidad di Aruba pa motibo di un actividad interesante cu abo tambe por contribui. Nos tin Zizette Kaylee. Zizette, bon dia. Bon dia, Aldrich, con bai? Bon dia, bon bini. Ma comprende cu bo ta Yu muhé di e konosido Ivan Cayley. Sí, asina sí, mes. Personahe di televishon ku eks kolega di mi na Radio Carina i diferente medio ku nos a traha hunto. Bon bini. Tremendo. I tambe nos tin hunto ku nos Ashley Mangru, studiante tambe di universidat. Yes, bon dia Aldrich. Bon dia Ashley. Welcome. Masha danki. Ashley tin un bunita color. Tremendo. Wow. Ashley, welcome. Y tambe um, Zizette, ma comprende que você não está organizando uma atividade especial para universidade. Asina mes, Aldrich. Sí, anos ta studiantenan di Universidad di Aruba y den e Faculty di Hospitality y Tourism. Y motibo nos ta kinan cerca Aldrich ta paso nos kier a cordialmente invita pueblo pa join nos den e fund Den nos fundraiding fundraising dinner dia 5 di april 6 or di atardi na Universidad di Aruba. Ok. Um, mi ta comprende cu e actividad aki ta relaciona cu aniversario di uh, universidad. Asina mes. Conta nos un poco, bosonan ta bayendo e school aki pa cuanto aña? Mi sa cu bos e school ta mas bieu cu boso, pasobra bosonan ta hopi yong. Pero um, con e experiencia ta? Sí, nos ta di, di nos di dos aña, nos ta junior students y experiencia na school ta bayendo super bon. Ami ta stima loke mi ta haciendo y mi ta sigur Ashley tambe. Sí. Okay. Mas Ano sigur. p'esei aña aki nos faculty ta celebra 20 aña di existencia y p'esei nos a dicidi di bin cu e tema di FHTMS is celebrating 20 enchanting years. Unda cu nos lo transforma nos scol su hardin den algo magico pa ora hendenan yega nan por ta mane wow. Pasobra tur hende cu a yega bishita universidad sa cu nos tin un bunita hardin, pero e dia ey ta bay ta full transforma. Nos ta bay haci echt un magical experience. E ta keda un hardin si? E ta keda un hardin, pero awor ta un enchanting hardin. Okay, okay. Y pa mira con duro nos studiantenan a traha pa hasi e evento aki posibel. Ok. Correcto. Ashley, bo rol, kiko ta? Dus e, e hopi hende ta puntra kiko ta e doel di e evento. Wel, e evento aki, e doel ta eigenlijk pa nos como facultad, nos por investeer un poco mas den nos facultad, pa ora e futuro generacionnan bin, nan por siña mas di turismo y siña con importante ta pa nos isla Aruba. Tambe e ta un bon oportunidad pa ora e hende bin, nan por wak ken ta traha den industria, nan por haña un oportunidad pa network ku hopi hende y build connections tambe. Y tambe e ta un oportunidad grandi pa nos como studiante mes, nos a ègt siña kiko e ta pa ègt plania un evento. Ta tin diferente areanan ku nos tabatin manera sales, marketing, finance, operations tambe. Dus dat ta ègt un learning experience pa nos tambe, pa nos por get un hands on experience di kiko e ta pa plania un evento. Anto kon hopi kosnan bo mester wak, bo tin ku buska pa sponsorships, bo tin ku ègt promove e evento. Dus e ta ègt algo no duru, pero ku un team e ta ègt, bo por ègt logr'é. Awor tur nos sientenan ku ta skuchando, kon nan por partisipá na e evento pa boso rekoudá fondo? E ta un dinner? Sí, e ta un dinner, e sei nos ke pidi pa nos e pueblo subi nos Facebook page of Instagram page y bo ta haña un QR code ku bo por scan, anto den esei ora bo scan e ta manda bo un form ku bo por yena bo nomber, si bo ta alergisch na tal kuminda, ku ta rekoni y bo proof of payment y manera ke drenta nos lo send e ticket y riba email di biaha. So mi sa, Ok. awendia tu E ta kos ta full online. online, full E ta- digital. Sí, full digital. Ok. P'esei nan, nan ta desea di, ha- di mas pregunta, nan por message ami na 568 0065 y mi por yuda nan ku e form, anto mand'e riba WhatsApp mes. Ok. Awo em, e boso Facebook page kon e yama? UAFHTMS. Sigu mi, no, sorry, sigu mi ta riba Instagram, riba Facebook ta yama University of Aruba FHTMS sigu mi. Yes, Ok. korekto. Yes. Ki dia e ta bai ta i na unda? 5 di april, 6 or di atardi na Universidad di Aruba. Ok, pasobra mi a mira algo di Divi Tamarijn, nan ta Sí, Ken- no ken so, por splika? sorry, nos olvida, well, nos ta en colaboracion, trahando en co colaboracion cu Divi en Tamarijn All Inclusive, en nan ta nos biggest help, nan ta echt yudando patras di nos, ta steun nos pa tur cos por bay bon na e evento aki. Dus nan a trece ideanan, nan tambe a sponsor hopi conan, dus um, yes, nan ta un di e big part di e evento aki tambe. Pues boso ta bai. E hendenan ta bay come den e hardin mes? Sí, Ah, sí. esey ta gran sorpresa. No? Sí, ta gran Pero ya, bos tin cu sorpresa. bisa un tiki di esey pa pa mi tambe haya smaak di bay, no? Sí. Ah, ya. E, e, e anochi ta encerá cu ora nan yega, nos ta assist nan, hiba nan na un cocktail hour. Esey ta, nos ta get sponsored door di Bodega Papiamento, danki na nan. Ok. Y, y nan, nan tin un ora pa cana rond, tin photo booth pa saca portret, nan por bebe cocktails, nan ta haya un welcome champagne. Anto esei ta un ora, seis pa shete. Anto ora ocho or bati, nos lo hiba nan den e dinner area, unda ku lo nos los ofresé un four course menu huntu ku wine pairing. Cuatro, four course? Fat, aha, Ok. kuater. Ok. Anto esei ken ta percura p'e cuminda aki? Divi all inclusive. Ok, E hopi bon. chefnan lo lo zorg p'e cuminda ta super dushi e dia ei. Awo, pa nan registra nan tin ku bai na e Facebook page QR code, e oyentenan ku ta skuchando aki, i te ki dia por hasi esaki? Djawo pa Te Un dia promé. Un dia promé, avance. si e yena. Sí, si No e ku boso yena. tin e mitá lista yen kaba òf mitá di e sala ta bendí kaba o zo. No, boso ke bisa esei ainda. Awor aki nos ta mitá Caminda caba, pero p'esei nos ta invita mas hende pa nos yena full e evento. Claro, nos bo ke goal ta sold out pa Nos bo. ke ta sold out, nos tin shen ciento. Dus Ok. nos ta halfway there. Ok, hopi bon. Ke bo sa haci un bon trabou caba. Sí. Falta e di dos parti. Sí. Ok. Wel, mi ke desea boso hopi succes. Algo mas cu mi no a puntra boso cu bosonan kier añadi den e interview? Nos ker a djis bisa hopi danki na e sponsornan ku a ègt yuda e evento aki kual tabata DV All Inclusive, nos tabatin Giannis, Caribbean Overseas, Shars Flowers and Events, Tech. falta mas? Tech, tin. Ja. Tin full un lista, pero e anochi ei nos lo por ègt mane bisa Bo sa hopi danki na nan, tur pasobra ta hende. ègt ku nan tambe e evento aki tabata ègt posibel. Ja, ta bunita pa Yes. mira ku studiantenan ta organisa un fundraising event pa yuda nan skol. Esei ta algu spektakular. Awor, e mayornan i hende grandinan awor tin ku apoyá boso ku e inisiativa aki. Esei ta Asina importante. mes. Ke men oyentenan ku ta skuchando dia sinku di aprel, reservá e dia aki pa bo kontribuí bo tambe na e tremendo fundraising dinner aki. Laga tur kos un banda, ha? Pa bin apoyá Universidat di Aruba ku e dinner aki. Oké. Algo mas? Mi ta dis invita pueblo trobe pa bini pasobra nos tin hopi surprises cu nos no por bisa. Pasobra Ok. ora bo bin den dinner, bo bin e dinner bo ta bo ta bay wak. Y nan bo ta bay experiencia e real magic. E Nos real ta echt magic. traha duro. Ta Yeah, echt yeah. real magic. Come den e hardin bunita. Jardín di bunita y universidad. yen cos cu lo E pasa. yen cos cu lo pasa, pero agradabel si. Claro, claro. claro. Positivo y contento. Wel, mi kier a yama bosnan uno, pabien cu ya caba boso a tuma iniciativa aki, boso comision di studiantenan, Zizette Kelly, Zizette, no? Yes. Zizette Kelly y tambe Ashley Mangru. Yes. Masha danki. Ta mi Masha placer, danki masha danki tambe. tambe na Aldrich. Na ordo. Tabata nos entrevista di dia pa awe. Awor ta keda na abo pa bai riba e Facebook page di Universidad di Aruba y pa bo registra. QR code ta warda bo pa bo registra y bin disfruta di e dinner aki dia sinku di april na Universidad di Aruba.